Það er Kristín, það eru tveir leikir á móti Ítölum núna þessum glugga undankeppni Eurobasket 2025. Hvernig er stemmingin í hópnum svona farandi inn í þessa tvoleiki? Bara eins og alltaf, þú veist, hausinn hátt og ætlum að gera góða hluti í þessu og leggja allt í að reyna að vinna þessa leiki. Þetta er nú hópur sem að samankomir hérna í dag hefur verið aðeins mikið saman síðustu 1-2 ár, en það tekið eins og hérna takið sumaræfingar og svo æfingar fyrir gluggana og svo takið hérna ólympíuleikana í ágúst í fyrra og fleira. Ég meina þetta ætti nú að vera komin svolítið svona samhjómur með ykkur. Já, klárlega og náttúrulega sami þjálfari í langa tíma og við erum að hlaupa svona sama dótið varna og sóknarlega, þannig að menn ætti að vera með á nótunum þó við sem bara búna að æfa í þrjá daga núna þá erum við komin miklu lengra heldur en bara 3 dagar og vonandi sést það á morgun leikum. Stór þjóð sem Ítalía er, ég meina stór íþróttafjóð, stór þjóð, þú veist, og risa stór körfuboltafjóð, ég meina þeir eru núna á þessari krafturum þýpa fyrir þennan glugga í sjötta sterkasta þjóðin í þessari undankeppni. En Ísland hefur unnið stóra leiki á síðustu árum. Hversu mikilvægt er það að fara inn í svona verkefni heima og heima á móti Ítalía? Já, ég held að svo sem skipti engu máli, það er bara skipti máli hvernig við komum inn í leikinn og að við trúum því að við getum unnið þessar þjóðir sem eitthvað lítil eiga í allir samanum sko. Þannig að ég held að það sé aðal málið. Þeir eru að koma aðeins laskaðir hingað og ég held að við ættum að nýta okkur það vel. Og þeir verða með sterkara lið út í Ítalíu, þannig að þetta er svona tvö mismunandi lið sem við erum að spila við. Og þannig að við þurfum að leggja allt í að reyna að vinna leikinn á morgun. En Ítalía, þú fórst nú ungur árum úr Njarðvíkunum til Ítalíu og eitthvað skeggir ekki þá tala smá ítalsku og eitthvað svona? Já, ég... Þú þá spila þetta með Stella? Já, ég tala reybrandi ítalsku og hlakka til að segja einhver orðið þess að gura. Verður þú sendur í að þýða leikið eða eitthvað svona? Ja. Skilja einhverju hluti á vellinu með eitthvað? Já, kannski á milli leikja, við sjáum til. En ferðalega er núna þetta heima og heimann á móti sama liðinu, þetta er svolítið sérstakt fyrir ykkur. Ég meina þeir eru vanir að spila kannski móti tvisar í undankeppni á móti sama liðinu, en verður ykkur svolítið sérstakt að fá að spila móti einu liði hérna morgun og svo koma júlíuleikmenn þeirra inn í liðið einhvern daginn á mánudaginn og þeir spila út á móti þeim aftur? Jú, eins og ég segi þá er þetta svolítið tvö mismunandi lið þó við sem að spila móti sömu þjóðinni og þannig að eins og ég sagði þá verðum við bara svolítið að leggja allt í sérstaklega leikinn á morgun og það er svona okkar aðal sjens í þessu þó við trúum að við getum unnið þessi lið saman hvort að bestu leikmennir eru með eða ekki. Kæra hættu Kristín og gangi ykkur vel. Takk fyrir.